оьздангалла, маьршаллаш. Хьаша тӀеэцар, дай-наний, баккхий нах, кегийчара лархӀар, дай-наний лархӀар. И дерриг а вайн хила дезаш ду. Нохчий волу ты должен дать ответ. Эццахь нохчий вац къастор ду вай. Хьуна Фатхис дуьйцуш долу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дӀа а дахий, хӀума а дан до, аьлла, хета или эца воккха стаг дуьйцуш волу, вот эццахь нохчий вац къа, уьш цхьаьний хӀоттийна? И надо задавать вопрос. Так? Нохчий мила ву хьовсур ду вай? ХӀара Фатхис дуьйцург хета шуна дош, а, до, хӀарий важий цхьа вилет дан волавай, хьайна луг хьан хаьржий дӀахаьржий. Нет, тик хаьржа хӀума оьшуш дац. Хьо нохчий волу, хьо хаьржа дезаш вац. Хьо нохчий волу, хьо нохчий хила везаш. ХӀокху дехьа оьккхуш, хӀокху бусул пулчок нохчий хуьлуш нет такого. Хьуна хӀара нохчий воккха стаг дуьйцург дош хета, хӀара Ӏарби махкара хьавеана волу хӀара. ХӀара Фатхис дуьйцург дош хета хьуна, Ӏарби махкара гӀиллакхаш, церан хӀумаш Ӏамийна, и церан лела а дина волу хьавеана, только нохчий куй коьрта диллина кхо. Хьуна хӀара шен махка, шен гӀиллакхаш, гӀуллакхаш хууш волу, шен ден доьзалш хьоьхуш волу стаг хӀара хьуна дош хета, и Ӏарби махкара хӀара хьавеана волу хӀара Ӏарбо Фатхи вуй, цхьана хенахь хӀокхун дайша нохчи хилла, ну хӀара уже нохчи вац. Вот хӀокху хьаьршанца къастор ду вай, хӀокху шин дуьйцанца харжарца. Хьуна хӀархо дуьйцург дош хетахь, хьо нохчи ву, хӀокхо дуьйцург хетий, значит, хьо Ӏарбо ву, хӀунда аьлча цо церан гӀиллакхаш ду дуьйцуш, церан дин и церан гӀиллакхаш ду. Вот и аьлла, иштта цхьаьний хӀотто везаш ву эццахь. Ах, сразу вопрос задаём. Так, шаьш къастаделла хӀокхарах, мила къасто? ХӀокхарах муьлхачо дуьйцург дош хета вайна аьлла дуй? И поэтому будем определять, кто нохчий, кто не нохчий. А до мел ву нохчий, бусул буй, ваций, и хабарш ду уьш. И цунца а до цхьа и цӀе кхолла гӀерта ца оьшу, цхьа мел ю агӀор кӀелхьарбовла ду, и текхарго санна цӀога сеттар дуй, нохчех товш хӀума дац и. Нохчий шен дош хӀума а ду, шен кхетам, шен дешца олуш стаг ву. Суна хӀара хета, аьлла сайн дешца. Со сайн кхетам ала ваьхьаш вац, и цхьа вилет дан ю велча дуй, нохчий ю боху, я нохчий цӀе бех бан, я сабар дел, определиться дел, хьо Ӏарбо ю. А суна тӀе со санначарна нехаш хьеха ма гӀертал аьлла дуй, вели суна. Эр вац, цхьа нохчи ша ву бохуш, цкъа бусалба хила вац. Со санна ша бусалба ву мотташ лела ма яла, оказывается, цкъа бусалба хила вац, со лично. Сайн дахарехь. Со пхи ламаз маьждигехь деш лелла, со маьждигехь ца динарг ламаз ца хеташ, дош ца хеташ лелла, со, оказывается, цкъа бусалба хила вац со. ХӀунда аьлча суна сайн дайша голубой шала дӀавелла хӀумаш ца хетта. Это зикар деш бара аьлли, устаза мел луш бара аьлли, суна и цкъа ца хета, суна хетар дац, со тахана кхетта, сох бусалба бина сайн дайшна, со цкъа луьйр вац, хӀунда аьлча ас сайн дайша Ӏарбой барделла хуьйцур бац. Суна сайн дайша мегаш бу. Бусулба ца хилли хаьа, хӀунда аьлча бусулба дин, бусулба бу баха, суна а я нахана а дин дойуш хилла дац. Аккха хьайна хууш доцург хьо хила бохийла а дац. И ламаз, марха а вайна, важа дӀа мел болу, и кӀур буй основной, адамий, адам, адам деш дерг дуй? Ани ламаз, мархо ца до адам. И отношенияш ши адамашна юкъа ахь лелош хӀумаш, вот и хӀумаш вайна дийцина дац. Яхь, юьхь, гӀиллакх, гӀуллакх. Адамо лело дезаш долу. А до Далла хьо вахьтеар, и дийцарх, Далла вахьтеар, это не отношения между людьми. Хетий хьо, до Далла вахьте кхин хӀума ду, хьо хьайлахь иттаза таӀ, ткъаза таӀ, цо хуьйцуш хӀума дац. До гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуй, вот иштта вайна ца дийцина, и боьха долу дела. Вайн до хаза ду бохуш, цхьа питаш юттуш, ламаз, марха бохуш. Аккха и действительно, кхаъ цхьа хаза дуьйцу боху, ламаз, марха дина вай, важа хаа ца хууш. Со бусулба хилла вац, со Делах тешаш ву. Делера и кӀур хуьлийла доций вайна хууш ду. Делера и цхьа Ӏарбой мотт байтана, и цхьа Магомед вайтана, цхьанне хӀун ду, мила ду ца хууш волу дац. Ас баьхьа и дин даржочу хьалха ца, цхьайтта зуда наложницаш балийна цаьрца, цхьана буш чекхвуьйлуш волу стаг Ӏуьйранна и цунна цхьа ваха дог догӀур дац дин даржо. И вижина Ӏуьллур ву. Цунна дог догӀур дац, тем более йовха йолуш эцаш. Юха караван тӀе лата ваха везаш ву и. Хетий, цунна и дин даржо цунна дог догӀур дац. Ша дин даржо веана ваха даржийна хила дезаш дара. Нохча веана а вац, я цунна нохчийн къам ду дац а ца хаьа, я и нохчашна а ца хаьа, ву вац. Вайна и юй, вайна тӀеӀицца а оьшу. Вайна йоху хӀума яц. Вайна юкъехь гӀиллакх, гӀуллакх долуш, яхь, юьхь йолуш баккхий нах хилла, шайн леларца гайта а гойтуш. Вот цара гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, цара хьакхехь ду вай. ХӀара хӀун ю, мила ву ца хууш йолу, я хилла ца хилла а ца хууш йолу дац. Цхьа хӀума яц вайна коча Ӏуьттуш дуй. Ай, коча Ӏуьттуш берш муьлш бу? Нохчий бу бохуш, цхьа а нохчийн хӀума дезаш а боцуш, миччахь дехьа лелхий, Дагестанчу лелхий, гӀазкхаш бохку вай, къам духкуш болу нах бу, и бусулба бу бохуш дац. Ах, царна тӀехӀиттина цхьа нах бу, хьекъал доцуш, тӀаьхьакхиа а ца лууш болу. Но, Дала мукъ лахь, тӀаьхьакхуьур бу. Но для этого должны там къахьега дезаш хӀума ду вай. Къа ду-кх эцу пекъарш ду, хӀума тахана ца хууш болу. ХӀокхаьрга да ма де ван. Дин даржо араваьлла, например, Ӏуьйранна араваьлла, цхьа аят нахе дӀадовзийта деза аса аьлла, араваьллачо, цунах хьадис деш, лоху хӀокху шаьш хьадуьйцуш ду кхара, дӀагойту аса. Однажды сами говорят, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, дорогие сестры, для вас на заметку. Однажды пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорят, прошла мимо него женщина. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ушёл быстро домой. И нашёл его жена Зайнаб бинту Джахш. Она сидит, кожу обрабатывает. Сам знаешь, как это тяжело. Там какая-то всё равно растворе, это пахнет и так далее. Кожу обрабатывает. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, он с ней связался интимно, саллаллаху алейхи ва саллям, с нашей матерью Зайнаб, да, и возвращался и сказал этот хадис. Аят подождёт, лучше хадис расскажу. Шен ял хӀокхунна до цхьанхьа буьйса яьккхичи, цхьанхьа тӀевахчи, схьавахчи, и хьадисаш оьхуш хилла кхунна. ХӀара и хьадисаш Делера, хӀара до цхьанхьа зудчунца оттаделчи, кхечунца оттаделчи, юха цхьа юьрта тӀелата везаченний, муха декъа деза и бахам, эца юьртара бахам, муха бе а беза, хьадис доуьйтуш, эца моментехь доуьйтуш хилла кӀаллахьас дац. ХӀинца юьртана тӀелата безаш бу, бахам бекъа безаш ма бай. ТӀаккха тӀаьхьахӀиттинчуьнга хьадис даийтина шуна, зарани олуш ма ду, суна хӀоккхул езар ю шуна, Аллах аьлла, суна хӀоккхул йогӀу, шена хӀоккхул йогӀу аьлла. И цхьа зуда яьлла вай еччен, цхьа хазъелчен и хьадис дохуш ду кхунга. Цхьа юьртана тӀелеттачен и хьадис дохуш ду кхунга. Цхьа хӀума дуй хӀу, цхьа оьшучен хьан доху хьадис? Аят дуьйтаран цу хен дохуш ду. Аят дац. Аят, хьадис, галваьллера со. Аят ду кхунга эцхен тӀе цхьа нужный момент. ХӀокхунна зудчунна аяташ йойтуш, Ӏаш ву Аллах. А хӀокхахь къаьмнаш ду. Какое отношение хӀокхунна зудчунца и кхечунца долу вукху къаьмнаш бай? ХӀокхо цхьа юьрт даьккхарни, хӀокхунна цхьа зуда яллерни, хӀокхунна йойтуш долу аяташ да. Вайн хӀу какое отношение? الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. في هذا اليوم في جمهورية النيجر. في منطقة زندر في هذه القرية. Вай правительство. Шишани бохучунах, это ала дезаш дерг хӀун дара хаьа? Э, Шишани, шу зикар деш хила болу дайша, шу зикар, устаза мел луш бе. Префектура. С Новым годом! Ура! С новым счастьем! Ура, ура, ура! Ура, ура, ура! Массара а лелош ду кхара. Белогвардейцы, красноармейцы, мел бо, петлюровцы, там, хьуна веза, ца веза, хьуна веза, ца веза, хьан герой тӀелаца боху вайга. Иза вуй, баэтти, я хьай тӀелаций, полностью, цуно герой ве боху вай. Итальян. Батиста вуй. Хьан къоман бийца къонахий бац, бакъдерг бан бу хӀорш, бийца ца баьхьа уьш, но дала нехан вийца магадо хьуна. Иван вуй, цо хьуна магадо, цунах герой ву. Хьайн массарна мегаг хьуна мага? Ас гайтинарг яц и правительство чуьра и изгнание, и ГКД, цара ахча гулдина, хӀокхуза европейский нохчий, кхин болу нохчий ахча гулдина яьккхина колодец ю. Долго там Африка. Ас гайтина кхин хӀу ю? Ничего себе. А? ДРТ, ДРТ. Хали. И хьан и съёмка, и цхьа Ӏарбо зудчо, и шайна юкъехь ду и цхьа, и никяхьаш бохуш, и мегаш дац, шайна юкъехь ца дайта, шайна хӀун мегаш ду? Цо-м цхьа нохчийн зудчунца мегаш ду Ӏарбочо дан, и нормально ду, шайна юкъехь шаьш бех ца дан, цхьа нохчийн зудчунца. Иштта цаьрца магадо шаьш бохуш, цхьа дуьйцуш и съёмка ю и. И временный брак шаьц, шайна юкъехь ца, иштта цундела Делан дуьхьа молотейта, ветеран, хьан те молотейта хаийта дуй, хаийта де, хаийта дезаш дуй, вай там дац, хаийта дезаш дуй, хаийта дуй, дахана, цхьаболчарна эхь ца хилийта, уьш дийцар хабар хуьлу цу. Гайта дезаш ду аьлла, хӀара цхьаболу нахана ахь ца гайтча, хьуний, суний ца лаара аьлла, хазахеташ волуш. Со ваьтти новкъа долу дела ду яра цхьа нахана. Шайн Ӏарбаш юкъехь хӀума ца хилийта шаьш нохчаш бракаш хӀиттойтуш временный иймаш ду шайн аьлла. Олуш, ала дезаш ду, и ца аьлча, хӀун дуьйцур ду вай хӀокху чохь? ХӀара нахана хаийта дезаш дай, хьуна эхь ца хета, хьуна цара дуьйцург ца го хьуна. Дера ду аьлла де, вай хазахетарий там бан гӀерташ лелаш ма дац цхьанне а. ХӀара ма дара, хӀара серьёзно хӀума долу дела дуй. Ала деза, и хьан елахь, и Пхьармати чохь яра, и хьенера яра-кх. Иштта зудчо дуьйцуш. И вот кхечу къаьмнех болчара, цо нохчийн зударшца бара, вот шайн Ӏарбашца, и цхьа нохчийн зударш, и временный бракаш еш, вот это нормально для нас тут, цу бохуш дуьйцуш. Нохчийн къам Дала дин даржа дан кхоьллина ду, и до Африкехь, Бангладешехь, дӀа ца кхаьчна меттигехь дац, дин даржа деш ду вай, шишани бохуш. ХӀума олуш ца хилча до хӀара вуй, хӀара нохчи бу бохуш, царна и хазалла еш, и дийца хӀума хуьлу цигахь. Ала дезаш ду, наоборот. Хьуна хьан къоман зудчуьнца цара мегаш ду бохуш хилча, цара Ӏарбаш дуй? Временный брак. آمين. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. Ni ka bilar, ni ma ko ba. خير. Иза уже колодец яхчул тӀаьхьа нормально, иштта хин хӀума хьайваллача. Халиф, Дала хан яхйойла, хӀинца мо даьккхи вообще. А почему он его прогоняет? Ламаз хӀунда ца дойту цуьнга? Интересно. Амирал хьалха ма яьлла. Имам вуй цу. Валла, цу тобанехь, цу жамаӀатехь лаьттачаьрел, богобоязненно, целомудренно, тӀе хӀума йохьу яра, и хиджаб хӀума йолуш, в отличие от имама. И дукха целомудренный йолу дела, ма хӀотта бара ма цунца. Имамал духар хуьлуш. بالهاوية، استغفر الله يا ربي، اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك، بالزنا والقاذورات هذه. Потому что мы не можем допускать того, чтобы наши мужчины попадались в отвратительные ловушки прелюбодеяния. Вместо этого мы можем купить секс. ХӀара нохчо гайта, хьуна противный хиларх, суна противный дац хӀокху. ХӀара нохчо хаийта дезаш ду, хӀара ду шуна хӀара дуй? Ва противный, противный дац хӀокху юкъехь, дерг дуй? Вай хазахеташ хӀумаш лоьхуш дац. ХӀара нахана дуй, хӀара гайта дезаш, хӀара ду, хӀара шуна мегаш дуй? Дуй, вай кхин хӀун дуьйцур ду хӀокху чохь? Ветеран, сейчас у меня вопрос всем любителям Палестины. Все, которые за Палестину так топили, къаьхьа де за арабскую страну, против евреев, дӀалаца шайна, дӀалаца. ХӀинца дика дуй шуна? Нохчий секс-рабыня хьа а оьцуш, цхьана дас, цхьана нанас, дена йина йоӀ, секс-рабыня йина. Цхьа хӀун яздинарг ву баха, 2000 сов зударий хилла цуьнан, зударий аьлча наложница. Цхьа зударий бен ца хилла. Герой России, аьлла ма баха цунна, Герой России. Азам, сан кхин цхьа хаттар ду, кхин цхьа хаттар ду сан, хӀинца тахана вайн цхьа тайпа дац хьакха ца луш, зикар, мовлад, нохчийн тезет, нохчийн стаг дӀаволлар, тахана шуна хаа деза, нохчийн тезет бусалба динах вообще хьакха луш хӀума доций. Бусалба динехь стаг иштта волуш вац шуна дӀа. Бусалба динехь чурт хӀотта дан йиш яц шуна. Тем более и стаг дӀавоьлча мовлидаш йоьшуш, и цхьа языческий цхьа обрядаш еш, цхьа бежана йойуш, цхьа цӀий сагӀа доькъуш, цхьа урамехь чӀепалгаш доькъуш, цхьа 40 дней, короче, цхьа траур латтош, бусалба динехь дац шуна. Алло, гараж, 29-я, Ӏекъал дисний цигахь? Алло. Асам. ХӀинца кхузахь эцо зудчо дийцинчунца къасто вай аккха. Нохчи ву вац. И халиф вуй, халиф хила ма вай. Но эцунах лаьцна суна, и «Тысяча и одна ночь» эцчохь вуьйцуш ву, и даиман и мел йолу эцу сказкан чохь и ву вуьйцуш, Гарун ар-Рашид. Хьало халиф хила, и бусулба дин хьалхаваьлла. Уггар вонийн таг ву шуна, уггар цӀена таг ву шуна. Цо лелийна гуш ду-кх вайна. Цхьа зуда яра, уьш наложница бара, нохчий секс-наложница лаца мега. Вот, эцу къастор ду-кх вай, нохчи ву, вац, отношеница юй. Эцо дуьйцуш долчунца, эцу халифашна, меллиг хӀокхара халифат хила еза, хӀара хила еза, бохуш. Эцу хӀумаш цара нохчалла ду, дац, нохчаш мега ца мега, цунца къастор ду-кх вай. И гуш ю-кх вайна, и боьхалла юй. Витра, шиъ а яц уьш, ткъа а яц уьш, 200 яц, 2000 ю боху иза. И мы гордимся боху. Халиф, уьш Ӏарбой баций, уьш хӀокхара до, уггар хазнаш буй до, махкана тӀе эгош, хӀокху махко 50 хьабалор бу аша, вукхара 10 балор бу аша бохуш до, шайн махкашкара нах, кхин дан хӀума ца хилла, хазахеташ дӀаделла зудабераш даций уьш. ХӀетахь, до тӀе а ву вегийна аша, иша хьа ца лахь, шу покорный дац, исламехь дац боху ма дай, ислам это покорность. Шу покорный дац, аьрми дӀа а еана, шуна дан дезарг дийр ду шуна аьлла. И ю эцу Дагестанехь, Дербентехь елла йолу и гезари ю, и 30 тысяч газа хила бохуш. И Ӏарбой, иштта и гезари хилла эцу крепость чу вахьа а хойшина, и къаьмнаш вахьа а таӀийна. Ну, Нохчийчохь ца хилла и Ӏарбой крепость, Дагестанехь хилла, цундела эцу суьйлехь цара динарг гуш ду вайна. Тахана хьо нохчи волахь, хьайн отношени къасто езаш ю. ХӀан-хӀа, бусулба а волуш нохчи хуьлийла дац, значит, ахь и боьхалла къобал еш ю. Хьуна хьайн гӀиллакхаш дан деза, и халифо лелийнарг мега хьуна. ДӀабелла болу зудабераш мега хьуна, и зудчо дуьйцуш долу нохчи секс-наложница хилчи мега хьуна. Хьо хӀун нохчи ву аккха? Хьо хӀун нохчи ю? Нохчи я яц. Плюс к этому, плюс к этому. Хьайн дайшах вешаш хила везаш вац хьо. Хьан дайша наркоманаш, алкоголикаш, голубойшал дӀаевлаш хӀумаш ю аьлла, и уже къобал дан дезаш ву, и сайгара дийш дац, дӀагойту вай окхара. Дебилаш. Цкъа висхус ахь кхидӀа сих-сих юкъаерта дела, всё равно, я вижу сам. Ацалой гӀертарс ахьа цхьа хӀума доцу, и Фатхис олуш дерг, и воккхатиг варий нохчий. Цо олуш дерг цхьаьний хӀотта, эццахь хӀара мега шуна аьлла. Юха хӀара зудчо дуьйцург дуй, иза вот хӀокху хӀумашца отношеница къастор ду-кх вай. КхидӀа хӀумаш дуьйцур да до, Магомедца до, зударий хьийза бар хӀумаш ца дичи, вот хӀокху хӀумашца хӀара именно нохчехь тасдира ба. Вот къасто дуй, пускай на усмотрение, на суд каждого человека. Вот ша жоп делла, шена и он должен ответить. ХӀара мегаш далахь, хьо хӀун нохчи ву? Вели со. Нийса ду, нийса ду, ветеран. Ну, цу юкъа кхин а догӀуш хӀун ду? Ша бусалба ву ала, и вай ма-аллара, шен дайша наркоманаш, алкоголикаш, голубойшал дӀаевлла хӀумаш ю аьлла, цу хӀуманна тӀаьхьа хила везаш вуй, и бусалба хуьлуш вац, и олуш вацахь, и къобал деш вацахь. ТӀаккха вай хаттар кхул тӀаьхьа дийр ду. ХӀара шайн дайшна ала аьлла воьдуш юй шу Ӏарбой публичный дом юй, публичный дом, гей-клуб ю-кх Ӏарбой. Цу чу хӀара хӀума шайн дайшна ала аьлла йогӀу дагахь юй шу тумсо санна, до татар санна, Ӏарбаша шуьга дӀаала ма боху цаьрга, хӀорш Ӏарбой лакейш ю. Хьарбоеве хьалхара дӀахьокхуш, пришман доккхуш. Кхунна вай бусулба ду бохуш долу вайца мел ларам бу, значит, гой, шай Ӏарбой лору цара, вай бусулба хилчий кхетий, мел ларам бу хьажахь, нохча бусулба хилчий, сексна царна юкъе лоций, хӀалла лоций бохуш. Иштта дӀакхехьна-кх цара, зудабераш кхехьа, кӀентий кхехьа, хаза кӀентий кхехьа, хӀунда аьлча царна юкъа голубойш хила, хӀунда аьлча царна кӀентий беза. Лелийна хӀумаш ду-кх и. ХӀара гезарш дуьйцур ма дац, цхьа молло хьехор ма дац. ХӀара дона мел дерг хьехо дезарг, хӀара мел дерг эцунна тӀехь дона и дин. Ажалла. Сих-сих гайта деза кхара дуй. ХӀара лаьий ца лаьий дац. Хьо цхьа некъа тӀе ваьллий, хьайна луъучу лаамехь вац. Хьо некъа тӀе ваьлла дӀавоьдуш волу, хьайна луург ца луург кхуза да дац. Уже хьо гайта дезаш ду. Нахана дуй. Эхь, может, кого-то проснётся. Если сначала надо иметь, чтоб проснулась. Велисов. Цо дӀагойту хӀу тара кхарна, иштта нохчийн къоман дайш буй, ара зикар, о дуьнен тӀехь цхьанна къоман дац, ара вай хӀума ду, вай боевой танец хила дора цхьана хенахь, мостагӀа Ӏадош, мостагӀа мел дукха валахь, цунна задний йоккхуш, цунна сила воли, цунна дух подавить еш хӀума хила дора цхьана хенахь, тахана кхунах религиозный обрядана, и тем более его ещё смешали с этим грязным, аморальным, языческим культом бедуинов. Халиф, вай ансамбльш хьалха Америка йолу, Англи йолу, мел йолу вуй вай нохчий, лезгин, путешествовать деш, массара аплодировать деш, мел ю. Это ансамбль. Вай юкъаш хитна дац, наоборот, до того хаза, хала болуш оьзда. Хотя они не понимали, но и гуш йоӀ, вай иштта йолу кӀант иштта волу, о, бохуш, мел буй нах. Даже съёмкаш и вуй хьалий гӀуьттуш буй, бу боху, это элита смотрела, не простые там, цхьана клубехь гойтуш хила яц иза. ЦӀена бакъ ду-кх, цӀена бакъ ду-кх. Это народ представляли, народ перед целым государством. И царна, и дуьххьал гуш берш, шоке хуьлуш. Иштта хила ду-кх, нохчий халхар дуй, нохчий дайша охьадиллина низам дуй, нохчий доьзал кхуллуш, семейный институт дуй, тахана хӀокхара, хӀара хӀумаш яц, хӀара халачаш ваьхна, йовлакхаш текхна, хьа а яьккхина, уьш дӀайолу хӀумаш ю боху кхара. ХӀокхарна тӀехӀуттуш ерг яц, кхарал дӀаяьлла хӀума ю боху ас. Сайн ала бакъо ю, аш елла суна бакъо. Пока суна чохь са мел ду, сан дог детта мел ду, ас и бохур ду Дала мукъ лахь. Со сайн дайшна тӀехӀуттур ву, уьш мичча боьдуш балахь, со цаьрца дӀагӀо нисса, уьш боьдучу дӀагӀо кийча ву-кх со. Уьш мичча бодахь, уьш хало бала Ӏовш боьдуш буй, хало бала Ӏовш гӀур ву со цаьрца, уьш дикане боьдуш балахь, дикане гӀур ву со. Суна уьш мегаш бу, суна наха шайн диканаш ца ло суна. Мальчиками. А гей, то есть это как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе, в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе, он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша ойла, оставайтесь свободными. И церан проблема царна хазахетахь, да. Сабар де, Тайсон, хӀинца эр ду, Тайсон. Нохчийн дайш бац зикар деш берш, хьуна хетий голубой шо дӀайолу хӀумаш? Вуьшта хилийта. Ари кхаа жин меттах даьлла мац. О, Халиф, Делера маршалла ду шуьга, массаьрга ши дика волчу. Халиф, и валш волу Тумсо хьалха выступать еш волу, и цхьа косынка тилла, и цхьа зуда мила ву, хаьий хьуна? Татар. Нохчи. Татарин ву. Татарская пришмандовка. Маршалла. Татар ву. ХӀара хӀинца хьажал. Дуьххьала вайга татарш суьйлашка дуьйцуш дара. ХӀинца Тумсо санна пришмандовкаш девлла-кх вай нохчийн мотт Ӏамма царна. Дика Ӏамма, дика буьйцу нохчийн мотт, дика бу, къамел дац, нужно отдать должное. Но тахана Тумсос, цхьа нехан родительш, нужно посмотреть на ихних родителей, чтобы узнать. Тумсо, хьо таг йий, хьо таг елахь, со сайн родительш балош тӀе вогӀу, хьайн родительш балош суна дуьхьал йолахь. Хьо сан родительшна цхьа ала гӀерташ вара хьо чохь, иштта цхьа отщепенец велла къоман юкъахь. Ас хьан родительшна тӀера а, хьуна тӀера а дӀа ца лой, со хьан родительш хьалха, хьуна мотт дӀаяьлла хӀума ю хьуна со. Таг йий хьо, Тумсо? Хьайн ваша а валаве, шу шиъ бакъде, хьо цхьаъ ма хьо, хьо шпингалет, хьо, ахь хӀума йийр яцара, хьайн ваша а, шу шиъ а хьан родительшна хьалха шу шиннах зуда еш гойту хьуна. Хьан йола мичахь ю хьо? Швеция, 80% атеисташна тӀехьа лечун хьо вохьа, Аллахьан лом ма ду хьо. Аллахьан лев дац хьо. Нохчийн дайша дӀайоьлла хӀумаш ю ала а яхьаш. Нохчийн дайша голубойшал хуже, наркоманаш, алкоголикашал дӀайоьлла чӀогӀа къонах ма ву хьо. Аллахь ву хьоьца, Путин ву хьоьца, Лубянка хьоьца ю. Ва хьан ненаш ю ФСБ, ёб твою мать, хьан йола цхьана вайша вистхуьлу, ас сайн родитель. Нохчийн къоман сагатдеш ву кхинца ладоьгӀча Тумсо. Голубойш хилчи, мика цунна наркоман хилчи, хӀара къам пайда боцуш даьлла дӀадаьлча ду и цхьа. Цхьа кхечу къаьмнашна юккъехь цхьа аравала йиш йоцуш хир ма ву. Только ламаз деш хилча, микаш ду кхунна, къоман сагатдеш ву кхара. ХӀара нохчий ву-кх. Тамашийна хӀума ду-кх и. ХӀокхунна доттагӀа голубой хилча, муха хилчи микаш ву кхунна, нохчий муха хилчи мика кхунна. А вай дуьйцург яхь-юьхь, нохчий гӀиллакх-гӀуллакх бохург ду, хӀокхунна и гуш дац. ХӀара газа цӀахь гуш ма дай, хӀара газа муха Ӏийна. ХӀара тварь юй, хӀара дохкаделла хӀара, гӀазкхаша йохкаелла йолу, Кадыровна йохкаелла йолу хӀара хӀума юй. Муха Ӏийна гуш ма яй, суна ха ца хаьара, и байкерский клуб даьлла йолу меттехь, Со схьа хаьа, байкерский клубехь ву стаг, меттан стаг хуьлийла а дац. Ветеран, цхьа хӀума эр дара, цхьа дехар дара сан. ХӀинца и накъост чӀогӀа рекламировать веш ву со кхузахь, и хезаш верг вуй, кхана Ӏуьйранна YouTube чохь хир ю хӀара. Юха и ца вевзаш верг, и ца хезнарг, и Тумсо хӀун ю, мила ву, и так далее. Ца хууш верг хӀинца и лаха волалур ву. Цунна реклама ма еш, и накъост цо определиться дина. Ша нохчи вац бах цо, цо дуьйцучу къамелехь. Шен цхьа Ӏарбо, шведский араб ву я мила ву, ну, понятно, что он родился в Чечне, но непонятно от кого. Ца долу вай. Дера хӀума боьхалла разоблачать деш ду вай. До Пасхе Ӏаш болу аборигенаш дуьйций дац вай. Вай хӀума ду вай дуьйцург, и нах разоблачать дерг вай шуна хӀара боьха хӀума ю бохуш. Ӏадбитча, и цӀена стаг хуьлу вай ца дича. Вай ца дича, цхьаммо ма ца баа, боьха хӀума ю. Вай ма ду дуьйцуш дерш, хьан дуьйцур дуй вай ца дича? Ва цхьаммо дийца а ца дича, им шен цӀена стаг хила дӀагӀур вай, хӀара гой шуна. Ва цхьаммо олуш, вукху олуш, юха кхин хӀума гойтуш, гучубохуш ма бу уьш. А вай кхин хӀун дуьйцур ду вай? Разоблачать ца бен. Ӏадбитур бу вай. Тайла, со нийса бах, просто мне настолько отвратительно, и хӀинца хьалха халифо гайтина йолу сюжет, цаьрга хьажа-хьажа. Мне очень тяжело эти вещи смотреть. Вай нохчаш догӀуш хӀума дац, и даже смотреть это противно. На самом деле это выворачивает наизнанку всё. ХӀинца и Тумсо, кхин и бичпакет. Сейчас, сейчас. Гайта дезаш хӀума ду, зудчо, зудчо дуьйцург гайта дезаш ду, ца гайташ, хӀуга, бух бош, хӀара гой шуна, хӀара ду хӀара аьлла, гайта а ца гайташ. Вай, лаар ца лаар, дац и вай, хьо цхьанне там бан гӀерташ. Нийса бах, йо, тӀаккха, я подтверждаю, что ты прав. Я просто на эмоциях говорю, что мне это противно. Ну, нийса бах, гайта деза. Противно, противно, Степан. Он хила Ӏа ца деза. Противность цара вай дайшна тӀе мел кхуллуш йолу боьхалла харцо йий, вай дайша цхьа хӀума йоцуш дӀаяха гӀерташ. И царах просто вонна яц, ас и Тумсох, и хӀара санна йолу гниданаш, хьо дуьненна вонна йоуьйтур ю-кх. Чтоб его, да, не то что запустить дом, убежище, хӀинца и цунна Швецехь ша Ӏийр ву моттар ду, иза убежище. Цунна-м сиха елий, со-м 8 шо ду аренца волийла лелаш волу. И цхьаммо тхов ца луш. И сайн тхов беллачул тӀаьхьа, ас и цунна тхов бац, ас цунна Ӏуьргаш ца дохий, ас цу Швеце вахана, и хуьйу цу шведашна дӀа ца хоуьйтий, шуна хӀара хӀун дохьуш еана ю, хӀара хьенан ю, дӀа а вахана, и Швецера, и ара ваккхалц, цу Швецехь Ӏийр волуш ву-кх со. Цига а вахана, дин даржош ву-кх, цига а вахана дуй. Ас бара хӀунда гайта деза бах, халиф? Вайна противно хетий хӀара? Цундела ду вукху нахана шуна хетий хӀара противно? Шуна противно ца хетий, значит, вы не из нас. ХӀара гайта дезаш ду и стагана. Эцунна гайта деза кхечунна, нахе чу бохучарна гойта шуна, хӀара ду шуна аьлла, ахьа, хьо кхин хӀун гойтур ду вай цаьрга? ХӀара ю шуна вайна йохьуш ерг. Чтоб и им противно было, как и нам. Если им не противно, значит, уьш нохчий бу баха йиш яц. Цундела цхьа чу велча, и съёмка дуьйла а хӀоьттина, хӀунда хӀара мегий? Жоп лур ду, хӀаъ, я хӀан-хӀа аьлла дезаш ду. ХӀокху хӀара хӀумаш эца воккханиг боху мега, хьуна фатхис боху, эца зудчо боху, ахь къобал ца до. Дуьхьал а тоьхна. ХӀара хьуна мегаш дуй? Вилет ца деш, тӀогу ца хьийзош, жоп лур ду ахь, аьлла дезаш. А противно дуй? Эца нахана противно дуй? Мила вуй, Дала хӀокху и кес-кес ма хьахьо, ай, цӀе, мила вуй, фатхи? Ӏарбо вуй, я чингач вуй, мила вуй, вообще тӀекхуьуш ма вац со, и фатхи мила ву те, ай? Цунах лаьцна цхьа ши дош ала. Иштта мила ву ма ца хаьа хьуна, мила ву ца вовзуьйтучу. 25 раз в день кхузахь гойтуш. Суна ца вовзу, фатхи, нохчи цӀе ма яц, фатхи. ХӀара дийца дезаш ду, гой хьуна, хӀунда ца хаьа, цо дуьйцург ду, я, кхетий? Цо нохчийн гӀиллакхаш, Ӏадаташ оьшуш дац бохуш, цундела и гайта дезаш ду и. Вай а ресалчу нахана вай хӀун гойтур? Цхьа хӀума дийца де, хӀара гой шуна, хӀара боьхалла гуш ю шуна аьлла, дуьхьал уьтту дезаш ма ю. Выбирай, хьо нохчи волахь, я Ӏарбо волахь, вот выбирай аьлла. Хьан Ӏадат тӀехь шарӀал хьалха даьхча, хьан Ӏадат тӀехь шарӀал хьалха даьхча, и бохург хӀун ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар Ша цхьаъ вар ду, Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг Шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоцу. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀан могуш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда эцо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. Дика хила, Ӏуьйре дика хила боху бахарх, цуьнах цхьа а ял-мел бац. Керста нахера перевод йина схьаэцна ду иза. И ма-алла аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин тӀе ма-диллале, цара «Ӏим сабахьан, Ӏим масаан» олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма-алла, Дала вайга «Ассаламу Ӏалайкум» ала боху аьлла. Иза схьаэцар муха ду, и салам юха хьаэцар? «Ва Ӏалайкум салам» аьлла, оццул дала деза, лакхий тӀехдалар мел бу хьуна. «Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ». Ахь «ва баракатухӀу» тӀе а тоьхчи, 30 сов яьлла ю хьуна. ТӀаккха хьуна уггара безам хилларг хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана, цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочунна ца делла хьаьнга лур дара ахь? И безам хила безаш болу. Вайна юккъехь ялсамане яккхийчу некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара, хӀунда ца ло вай салам? Иза гӀиллакх довла ца лаьа вайна, и гӀиллакх зуда-тардина вай, и гӀиллакх моттийна. Дац шуна юкъадаьхна хӀуманаш ду. Цхьа вари де цӀенна алта хьан бидагӀ дуй суьйли цӀоган кӀел саьттийла гӀиллакх. Дийна вуй иза? Цо буьйсаг вообще пал ма бу, и вуй, Фатхи? Дийна вуй хӀинца аьлла соьга? Тайла, вай нохчий действительно Ӏодовла къам ду шуна. И бичаш хьа а йохуш, хьан тӀелоцуш хир болу. Маршалла ду шуьга массаьрга. Эцо вай хьекъала галдаьккхар. ХӀинца тӀаьхьаболчара вай хьекъала, вай я вай бераший галдоккхуш ду, галдаккха а даьккхина. Галдаккхара, Сире дӀабахар ду, вай юкъара дуккха кегийрхой. ТӀаккха мехкарий биш бу. И зудчо ма-аллара, нохчий йоӀарий хьабалор бу вай, нохчий зударий боху цо, циганаш эца безар бу. Царна а хаьа шаьш вайна тӀехь хӀун деш ду. Ну, вайна ца хаьа, вайна тӀехь хӀун деш ду, вай кхечу да дац, а царна хаьа. И 30 шо хьалха хьавеана, жим совхани и накъост веанчу хенахь, цо дуьйцуш долу хӀумаш гой шуна, и салам луш бан бацара. Ас хьалха а аьлла шуьга, ас дерг дӀабоху шуьга, сайн гинарг ала гӀерта со, сайн хуург ала гӀерта со. Ну, через третьи руки даьлларг со мелла а ца ала гӀерта шуьга, дуй, уже ца хууш. Хьанна хаьа вукхо нийса ца аьлла а олий. Оха салам лучу хенахь, ассаламу Ӏалайкум олий дац, юкъадаьллачу хенахь даже дац, ассаламу Ӏалайкум олий. Вукхо ва Ӏалайкум олий дуй. Просто хьан забар еш санна олуш дара оха. Оха чӀенгнаш дац схьа а веккхаш. Иза накъосто, и Ӏуьйре дика ма хила ала, суьйре дика ма хила ала, дӀадаккха, хӀара де, салам ло бохуша, гӀазкхашка хьаэцна ду бара цо, бакъ дацара, гӀазкхашка хьаэцна дацара вай. Вай гӀазкхий догӀун татараш кӀелахь болуш дуьйна дӀа вай иштта хьадогӀуш дара, иштта хьадеана дара вайна и дуй. И цо подмена еш вайна и хьекъал дац, и понятие яц, цо яйира и, цуьнан гӀуллакх хилира и, цо иштта Делахь а хьекъалш вай, Делахь кхоьру. Хьайена шпик юй, шпик яра хьайена, иза хьан хьавеана вацара и ветеран, хьан ваийтина вара иза. Хьан ваийтина вара иза. Шпик яра хьаяийтина, шпик юй. Да, да. Иза хьайена, хьагуллинера вай. Цо хьадолийчи, хӀинца тӀаьхьа бохуш болчара, гой шуна, 30 шарахь моццал хийцаделла вай хӀума. Со эцу хенахь хила ма ву со хӀинца. Да-да, да-да, цхьа хӀума лета, да-да, бехк ма билла. Главное подмена понятия кхузахь. Аллахо шега дӀаала аьлларг Аллахе цӀарца волуш хӀара Дела вуьйцуш ву. Нохчи Дела вуй, нохчаш къобалвина, нохчаш шайн вари дайшкара дуьйна, иза покон веков хьадохуш долу хӀума дац, цу тӀехьа лечкъаш ю хӀара гнида. И цунах ца кхета вай нах. И чохь а боху цо, вай ма атта до вай Ӏадатах Дела боху цо, кхетий? Дала делла ма ду цара цу къоман и Ӏадат. Аллахо боху шуьга, шу Дела, шу Ӏадат дӀаяьлла хӀума ю аьлла, и таг яц. Иза яц, хьо чохь хӀара екаш йолу, хьо чу лелхаш йолу хӀумаш йий, хьо чохь хӀара ша бусалба ю, ша хьо хӀара Аллах ца вуьйцу. Кхетий? И ю, хьо чу веачунна, хьо Делах теша ву я Аллахах теша ву аьлла деза. Кхетий? Тешам шен-шен бу хӀоранна, вай нехан тешам тӀекхийда вай дайшна бакъо ца елла вайна. ЦӀа а хилла дац, кхечу Делах тешаш вара аьлла, я Делах тешаш вацара аьлла, стеган сий тӀекхийдий, и охьатаӀа вай, тем более церан зударий хьа а баьхна, уьш насиловать бай, вай Дала вайна цӀа магийна ду аьлла, вай дайша вайга ца дийцина. Это, хӀокхара подмена понятия, именно ключевое слово Дела. Эца тӀехьа дӀалачкъийта ца езар хьакхарчий, яр буй хьакхарчий. Шу хӀокху чу лелаш хӀокхара деш долу къамелаш, шу Делах тешаш ма да, дера ду-кх, Дела ву, Дела вазвар ву, со ву-кх Делах тешаш. Дала мукъалахь, даим Делах тешаш а ву. Но вац, аша вуьйцуш волу Аллахах со уже ца тешаш, хӀунда ца тешаш хаьий шуна? Иштта къиза Дела хила йиш яц, аша цхьа цӀе тиллина цунна. Оха цунах тхо дайша, тхо варий дайша цунах Дела олуш хилла, аша яхьа а яхьна цунна цӀе тиллина. Цигахь цхьа иттех, ткъех Дела волуш санна. Тхо дайшна, хӀара ша долу кхоьллинарг Дела ву аьлла, наха Бог олу цунах, Гад олу, всемогущий олу, кхин олу шайша, ну, сан бакъо дӀа ма яккхийша цунах Дела ала. И сан Дела бех ма вайша, сан тешам бех ма байша. Это, суна Ӏарбой дин хьадай, сан дайши дин и хила хьакъ дала, са а хир дара. Тептар мичахь ду шу, шу тептар тӀехь хӀун боху шу Дала? Тхо Дала тхуна хьекъал, кхетам белла. Тхо дайшна хиъна и тахана и тептар даздина охьадиллинехь, через 200, 300, 400, 500, 1000, 2000 лет шен тӀаьхьенах нах буьйлар буй, и кхетам хийцабелча, нах шен тӀаьхье йий, тӀаьхьакхуьуш йолу, цунах кӀалт кхолларий, тахана хӀокху гуш ву-кх вайн шу Аллах. На первое небо спускается, это треть ночи, треть ночи, охьа муха ву, вукху ах дуьнен тӀехь де дуй, придуркаш. Это шу, чӀер букъ тӀехь дац цара дуьне, чӀер букъ тӀехь дац цара дуьне, нун аша до, империно шу догӀа а догӀу тӀелетташ аша до, Египтехь аша лачкъийна йолу истори, нун, карахь долу дуьне долуш, хи чу хӀоьттина лаьтташ волу цхьа якар вуй церан лаьтташ волу. Аша хӀара шайга лачкъийний, тхо тахана тӀаьхьакхиъна. Это шу, тхо дайша кхетта, и хӀума дийца ца дезий. ХӀоранна шен-шен хуьлий, Делаца йолу юкъаметтиг тхо дайша и кхетта. Тахана тхо дайша и дийцинехь тхоьх буьйлар бара нах. Тхо дайша тхоьх бела меттиг ца йитина хӀокху дуьненна. Это хьавалавайча, мичахь воккху шу Аллах хьавале, шу Аллахо караеана зуда дӀанисъян магадо. Это шу, шу и отрицать дан гӀерташ, у меня один брачный договор, я, собар де, придурок, да а вийча, ваша а вийча, цунна цӀийнан да а вийча, ша болу боьрша нах байа а байина дӀайигна йолу зуда, хьуна реза муха хуьлу боьха хьакха? Хьо хӀун ю? Хьо хӀун ю вообще? Хетий хьо? Хьо боьха хьакха ю. И Буданова хуже хьакха ю хьо. Нохчий мотт суна эр вац. Халиф, и WhatsApp чухула и Фатхи вистхуьлуш, и воккха стаг вистхуьлуш, ю и зуда йистхуьлуш я гец, и цхьа нохчий секс аьлла. И кхо ахь суна WhatsApp чухула хьакхавеш, ас цхьаболчарна дӀакхуссур яра ас. Къастадеш. Цхьа проблема яц, дӀавоьйтур. Дарахь аьлла долу до, буьйсанна юккъехь цхьа Аллах вахьусий бохуш, ахь ма аллара, дуьнен тӀехь цхьанхьа сирла ю, вукхунах Ӏаьржа ю, и хийцалуш ю, и вахьвеш хьалавала йиш йоцуш юсур ма вуй, мел йо метте кхача гӀерташ. Бай, со кхаьа просто и туьйранаш дац, тахана а цу хӀуманна ойла хьекъал дац цу нахехь. И хьуьжар, и мел йо метте еша а еш, и хьекъал дӀахьавай дуй, дун дугуш.